Ansiedad de separación porque hoy es el primer día que vamos a dormir separadas. A Ais le pusieron un cuarto allá y a mí me pusieron un cuarto acá. Y todas las noches antes de dormirnos rezamos. No, pues nos quedamos dormidas cotorreando y como que siento... de platicar, no nos paraba la boca cerca de nosotros. O sea, Ya vamos camino al safari. Y ya, no supe qué más decir. Ya vamos camino al safari y ya. No, la neta, es el primer safari al que voy en mi vida, entonces sí tengo muchísimas ganas de ver un montón de animales. Ahí ya he visto todos los animales que existen en el mundo, yo no, así que... And the females are thinner and hairy on top. ¡Wow! Me muero con esa cosita. Pero habla. Rules, it's safe. But as soon as you think that's just for tourists, then you're looking for trouble. Exactly. This is very lucky. I don't remember when last I've seen cheetah. And there are many. 1, 2, 3, 4. Wow. There's a fifth one coming. Yeah. 5. Ew. 5 cheetahs, that is insane. Esta leona que ven aquí es una de 4 que existen en todo el mundo salvaje. Solo existen 4 leonas de ese color en el mundo entero. Y nos tocó ver una hoy aquí. That's why they're looking in that direction. No manches, la leona blanca. Y después de decirnos en 17,000 veces que lo más peligroso es bajarte del carro, porque ahí es cuando te conviertes en una presa. Ahora quieren que me baje a hacer un picnic ahí. No lo voy a hacer. Ya, me como lo que quieran. First you say follow the rules, don't get out of the car, and now you say you have to get out of the car. No, don't How is get that? out of the car. Eh? With the animals. But there's How animals do you here. get out of the car when there's animals, lions sleeping here? How do you know that there's no There's lions? no lion here. There's none? There's like a cheetah, a leopard behind that tree. No? You would know that. You would smell that, right? You think I want to die? No, you don't. I also You don't have a want. huge family. I also don't want to die. Okay, amiga, vas. Sunday está cocinando unas albóndigas a la mitad de la sabana al anochecer. Esto no está bien, te lo juro. O sea, no nos está pareciendo el mejor plan, pero ellos juran que es un gran plan. Y yo ya me quiero ir a mi casa. O sea, sí, no estamos entendiendo muy bien por qué a esta hora se les ocurrió hacer un picnic. No tomamos alcohol. No tomamos No alcohol. tenemos así mucha Nos hambre da que digamos. pánico estar en el piso a esta hora porque no sé cómo se ve en el video, pero está muy oscuro ya. Y nos dijeron que nos podíamos bajar de aquí, pero pues no sabemos si puede llegar un elefante o
un león. How many? Dicen que ellos que todo está bien. 3 that I know of. 3?